Халықтарды ақ жауын әуреге салып жатыр. Кешеден бері дүркін-дүркін құйып жауған нөсерден қала көшелері суға толды. Соның салдарынан жол қозғалысы айтарлықтай қиындап кетті. Көлік көп жүретін көшелер мен көпірлерде кептеліс. Әр жерде жаңбыр суы жиналған көшіктер пайда болды. Қаланың коммуналдық қызметі артық суды тазалап үлгермей жатыр. Жеңіл көліктерді айтпағанның өзінде қызыл су автобустардың белуарынан келді. Ал жаяу жүргіншілер жолдан өту үшін тізеден су кешуге мәжбүр болды.